3, 2 söyleyeceğim. Ben emekli hemşire. Flaş'a evlenme programına geliyorum. Ben 41 sene evli kaldım. Yalnızlığın acısını şimdi çekiyorum 10 senedir. Niçin derseniz, insan bir hasta olsa yanında eşi olması lazım. Hani bir doktora götürecek, bir yardımcı olacak, bir çorbasını pişirecek, kadın olsun, erkek olsun. Benim akranlarıma da söylüyorum, evlenmeyen genç kızlara, evlenmeyen beyefendilere, çocuklara da söylüyorum. Mutlaka evlenin. Gençken evlenin ki çorunuz, çocuğunuz olsun. İşinizi düzenine koyun, eviniz, barkınız olsun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hadi 10 saniye. Arkamıza yaslanıyoruz. O boşlukta kim var? Beni bu tarafa kaydır şu. Ne yapıyorsun? Yok sen kaydır. Bak için gelsin. Söyleyeyim her şey yapayım. Ne yapıyorsun? İyi misin? Sağ ol İyi misin? canım. İnşallah. Dört İnşallah bu gelen kişi hakkında hayırlıdır, olur beraber. Ay gelsin artık Pak ablanın kısmeti Eşinizle, ya. çocuklarınızla 3 katlı ev, 15 kişi misafir. Alkışlar gelsin. İrfan Bey geliyor. O gün almış sana. Olmaz sevgilim, zaman neler gösterir, belli olmaz sevgilim. Merhaba İrfan Bey, hoş geldiniz. Orkidemizle birlikte mi geldik? Birazdan paravan açılacak. Bak hanıma Konuş. ak çiçek yakışır. Kriterlerimi dinlediniz mi siz İrfan Bey? Dinledim. Benim için sorun değil. 2000 lirada bir geliri olsun, evi yazlığı, kışlığı hiçbir şey olmasın. O ay harcayalım evimize, kendimize, eşimize, dostumuza diyorum. Yani 2400 lira net gelirim var. Evet. 2400 lira. O Pak abla senin kriterlerinin üstünde yani. Pak abla açalım mı yoksa soracağın sorular var mı? Açalım canım, açalım. İyi peki alkışlarla açıyoruz paravanı. Ama bir saniye. Alkışlarla açıyoruz. Açmıyoruz. Kısa bir reklam aramız var, sonra açıyoruz, tamam mı? Motosiklette servis yapıyorum. 16 saat benim çalışma sürem var burada. Şimdi neden 16 saat diye bir soru gelebilir akla. Güzel bir kız arkadaşım var. Şu an nişanlıyım. Altın istekleri var bizden. Bunların bizden farklı, örnek veriyorum işte yatak odasıdır, beyaz eşyasıdır, bir takım bizden beklentileri var. Bunların hepsini karşılamak mümkün değil benim açımdan. O kadar zorluklarım var. Yani çoğu zaman ben burada çalışmak istemiyorum. Yani son bir günüm dahi kalsa ben burada çalışmak istemiyorum diye isyan ettiğim günler var. Ama maalesef benim tek işte belimi büken konu şu, maddi imkansızlıkların olmayışı. Daha çok bir kez tasarrufa kaçmaya çalışıyorum. İster istemez yani güzel bir şey alacaksam bunu alamıyorum. Veya da işte örnek veriyorum bir ayakkabı alacaksam şu an için kış sezonuna girmek üzereyiz. Hatta girdik de diyebilirim. Güzel bir bota ihtiyacım var aslında. Ama şu an alamıyorum çünkü hani biraz önceki bahsettiğim gibi o bir takım ihtiyaçlar, bir takım istekler var. Onların hepsini benim yerine getirmem gerekiyor ki güzel bir şekilde düğünümü yapabileyim. Çünkü hani ben 3 kuruş, 5 kuruş daha bir şey biriktirme, bir geriye arttırma derdindeyim. İnşallah diyorum bu zorluklardan dimdik şekilde kalkmaya çalışacağım. Ben seni bir götürüvereyim. Şu lazım olur, bu lazım olur denecek şeyleri sen biliyor. Ondan sonra bana verirsin. Evlenme teklifi yapmak istiyorum kız arkadaşıma. Sağ ol. Şimdi nasıl yapabilirim bunu diye sordum birkaç arkadaşıma. Şey dediler bana, git dediler Beşiktaş Meydanı'nda yap. Veya da işte bir AVM'ye git orada yap. Veya da işte bir yemeğe götür, Boğaz'da yemeğe git dediler. Ben hala önerileri açayım. Bir arkadaşım da bana şöyle bir şey söyledi. Dedi ki ya senin bağlı olduğun bir grubun var, kulübün var. Bu adamlarla sen bir konuş. Beşiktaş Meydanı'nda toplanın. Böyle bir sürpriz olsun dediler. Ben de bir size sorma gereği duydum. Nasıl bir şey yapabilirim
Biraz daha güzel yapalım onu. Yani daha güzel. Yakup abi var mı? Kortejde nasıl toplanacağımızı... Kortejde binlerce motor olacak zaten, daha güzel olmaz mı? Ben buna öyle bir şey yapmam lazım ki, öyle bir teklifte bulunmam gerekir ki. Yani o şaşkınlığını da göstermem lazım. Kortejde 2-3 bin, 5 bin motorcu arasında böyle Yani. bir şey yapman çok daha... O kadar insanı bir araya toplaman bile müthiş olur yani. Bir ömür boyu başımı eti yemek için benimle evlenir misin? Mutluyum, şaşkınım. Böyle bir gün olması zaten ekstra. Yani hafızalara kazındı, herkes tarafından biliniyor artık hani. Ya böyle bir adamla evleneceğim için mutluyum. Benimle evlenir misin pankartını kendisinin taşıdığından bile haberi yoktu. Ve onu taşıdığı için bana bir gün öncesinden o kadar çok kızdı ki ben başkasının malzemesini mi taşıyacağım gibisinden. Ama kendine ait olan bir şey taşıdığını öğrendiği zaman çok şaşırdı. Bu şaşkınlığı kesinlikle gizleyemedi. Selamünaleyküm. İsmim Abdülkadir Ayaroğlu. Kırıkkale Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. 24 yaşındayım. İnşallah bu hafta sonu düğünüm oluyor. Şu an Tepebaşı'nda Asım Köksal Camii'ndeyiz. Yani bizim evlenme maksadımız ilk başta dediğim gibi genç yaşta evlenmek, Rabbimin rızasını kazanmak. Yani iffetimizi muhafaza etmek. Çünkü ben Kırıkkale Üniversitesi'nde okuduğum sürece endüstri mühendisiyim. Sınıfımın yarısı kızlardan oluşuyor. Rahat bir ortam değil. Üniversite ortamları genelde ailelerin gözü kapalı gönderdiği yerler ama ne yazık ki bence gözü kapalı yollanılabilecek bir yer değil. Yani orada harama düşme riski çok. Biz de bundan korunmak için bu çareyi evlenmekte bulduk. Yani bunun başka bir alternatifi, çözümü yok. Yani ya haram ya helal. Ya haramı tatacaksın ya helali tatacaksın. Elhamdülillah Rabbim bize nasip etti. Biz de bunu Rabbimden gelen bir şey. Düğün isteyecekler bizden. Güzel bir düğün yapmamız lazım da. Bizim de durumumuz yok şimdi. Ne yapacağız? Toplu nikaha katılacak. Var mı bu sene? Var. Başvuru yapsak nasıl yapacağız ki? Tanıdık var mı orada? Tanıdık olur. Var. Bir şey yapalım o zaman. Ben önümüzdeki tatilimdeyken, izinli günümdeyken gideyim. Git. Bir bakayım nasıl olacak. Şimdi koltuklara geçelim baktık. En ucuzu 4.000 lira, 5.000 lira. Bunun daha başka şeyleri var, yatak odası var. Bunun daha altınları var. Bunların hepsini yapmamız lazım. Daha başka şeyler de çıkacak. Daha başkası da çıkacak. Bunun şimdi adetleri var, gelenek görenekleri var. Nasıl yapacaksak biz bunlardan çok zor. Ben çıkıyorum. Hadi güle güle. Esra'yla bir Hadi güzel Allah'ım seninle olsun. Bizim evlilik süreci aslında 3 aylık uzun bir zamandı. Hani bize göre uzun bir zamanda hazırlanmak için uzun böyle her şeyimizi rahat yapacaktık ama biz şöyle bir döndük baktık.
Evimiz, her şeyimiz hazır. Biz zaten 3 senedir birlikteyiz. Bir şeyleri açtık artık. Ha niye 3 ay daha bekleyelim? Her şeyimiz hazır dedik. Temmuz'un ilk haftası böyle bir kanıya varıp hemen gittik ve Temmuz'un 29'una düğün günü aldık. Mutfak için isterseniz bu mutfak halısı. Güzel. Mutfağım küçük, o çok büyük gelir. Hı. Evet. Bu gri falan istemiyorsunuz. Gri. Evet. Bu tonlar olabilir. Bu güzel. Hı hı. Düğün paketleri var. İşte yatak odaları, efendime söyleyeyim, oturma odaları, üçlü dörtlü paketler halinde de vatandaşa hizmet veriyoruz. İnsanlar fiyatı çok önemsiyorlar. Taksiti çok önemsiyorlar. Zaten taksit önemseyen fiyatı ister istemez önemsiyor ki taksit miktarına göre insanların giderleri çok tabii. Yani evleri kiraysa, yeni evlenecek çiftler ikisi de çalışıyorsa ancak taksitinde belirli bir rakamına gibi. Şimdi ortalama 15 bin liraya da bir ev kurma olasılığı var. O rakama öyle bir paket. 30 bin liraya da var, 50 bin liraya da var. Ama ekseriyet 10-15 bin lira arasında ilk etapta kısıtlı alarak. Talepler ekseriyet öyle. Yeni evli çiftlerde çoğunlukla böyle yani. Ben Cem Semercioğlu. Show TV'de hafta içi her gün devam eden bir program Gelin Evi. Evlerin stüdyo olarak kullanıldığı işte 5 gelinin her gün birbirine konuk oldukları bir ev gezmesi, çeyiz görme ve düğün videosu izleme kısmı aslında. Gün sonunda da birbirlerine oylamaları yapıyorlar. Ve puan verip ayrılıyorlar bir sonraki gün buluşmak üzere. En sonunda Cuma günkü finalle taçlanıyor iş. Ve haftanın birincisi, deyim yerindeyse işte en iyi gelin, haftanın en iyi gelini ödülünü alıyor. Ödül olarak da 5 tam altın, 5 bilezik veriyorum. Şimdi de zaten çekime gidiyoruz Sefaköy'de. Bir gelin arkadaşımızın evine gidiyoruz. Haftanın 3. gününü çekiyoruz. Bugün çarşamba. Bakalım ne karşılayacak bizi işte hep beraber göreceğiz. Sizin eğer moraliniz yüksek olursa, sizin enerjiniz yüksek olursa bizim işimiz kolaylaşır. Dolayısıyla bu iş erken biter. Alalım kızları başlayalım. Tamam mıyız? En zor dönemeç. Bir prova alalım senden arkadaşlar ayarlarını yaparlarken. Kameraya bakar, normal. Gelin dediğin çeyizinden belli olur. Bu çeyizle bu yarışmayı ben kazanırım. Hadi şu çeyizleri toplayalım da yemeğe geçelim muhabbeti. Burada tabii bir sürü ekonomi harcamalar, gösterişler dediğiniz gibi çok daha boyutlar, inanılmaz boyutlar alabiliyor. Biz tabii daha çok gelin evinde hani halkın yaşadığı, halkın gerçekten birebir maruz kaldığı sokaktaki şeyi taşıyoruz biz birazcık buraya, birliktelikleri, evlilikleri. Vatandaşın evliliğinin buraya yansıması. Tabii çeyiz kültüründeki ekonomiye bağlı olarak, alım gücüne bağlı olarak değişiklikler tabii ki gösteriyor kendisini. Gamze Hanım zaten genç yaştasınız, genç evlenmişsiniz. Bu kadar çeyizi hangi ara yaptınız? Kaç yaşınızda başladınız? Ya işte küçüklükten böyle şeylere meraklı olduğum için tam olarak yaşını bilemeyeceğim ama bayağıdır yapıyoruz. Bu meraktan aslında birazcık gelinin yakın çevresinin ilgisi çok oluyor. Bu gelin evi gezmeleri bu yüzden Türkiye'de çok yaygın kültüründe. Bir merak, aman nasıl almış, ne olmuş? İşte düğününe gidemeyenler düğününde videosunu izlerler. Gidenler de kendilerini görürler. Ne takılmış, ne kadar masraf edilmiş. Bunlar hep başkasının hayatları üzerine merak ettiğimiz konular bizim. Kendi hayatlarımızı düzeltmeyiz ama hep başkasının hayatlarını merak edip onları didiklemekten çok hoşlanırız. İşte böyle bir durum. Bardaklarınızı pek sevemedim. Benim kullanabileceğim bir tarzda değil. Ve şuralarındaki detaylar... Her şey gerçek bizde yani. Bizde Suadiye'den hani A+ bir gelin de, yeni evlenmiş gelin de yarışıyor. Ümraniye'den gelen, tamamıyla ekonomik durumu orta seviyede diyebileceğimiz ya da daha alt seviyelerde diyebileceğimiz tüm gelinleri biz yarışmaya katıyoruz yani. Bunların hepsi aynı kulvarda karışıyor. Çünkü bizim için oradaki bir çeyizi, düğün videosu, yaşadığı ev, ortam, buralarda ortaklaşıyorlar. Aynı süreçlerden geçmiş bu insanlar. Onların konuşulduğu, onların çarpıştırıldığı bir format. Yani bekar olup evlenmek isteyen bu tarz şeylerde iyi bir şey. Çünkü her detay, her şekilde bir şeyler konuşuluyor.
iyi bir şey olacak yani onlar için. Güzel bir örnek olacak. Evet, güzel bir örnek olacak. Çünkü hani biz belli bir yere kadar gördüklerimizle yetinmeye çalışıyoruz ama bu program sayesinde her şeyi öğrenebiliyorlar. Siz benim demek istediğimi anladınız. Siz Bence benim şu an demek farklı istediğimi anladınız. konuya Bence siz gidiyor. yanlış yorumluyorsunuz yani. Farklıya çekiyorsunuz. Ben çok acıktım. Merhabalar Bayram, hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin? İyi abi, çok şükür. İşten geldim. Kolay gelsin. Ne yapacağız bu eşyalar konusunda falan? Yani umarım bir sıkıntı yok. Aldınız mı yani eşyalarınızı, şeylerinizi? Düğününüze bayağı bir yaklaştı mı? Abi, biraz bakıyoruz. Yani gücümüzün yettiği kadar bakalım işte. Yani sen de biliyorsun zaten. Her şeyi bir an önce yapamıyoruz, alamıyoruz. Sıkıntılarımız var. Valla sıkıntılar biliyorsun Bayram, biz ilk günde biz sana bu sıkıntılar ya ne olacak dedik. Seninle dayıların falan yani Allah'ın izniyle biz bu sıkıntıların altından kalkacağız dediniz. Şimdi bir gün yarın yani düğün kapıya geldiği zaman bu eşyalar yani olmasa işte o zaman çok büyük bir sıkıntı çıkacak. Yani biz de yani bizim akrabalar yani sorar bu kızın yani eşyası nerede, niye yani bu kadar yani eksiklikler var, anlattılar yani o zaman bizim için de iyi olmaz, senin için de iyi olmaz. Umarım yani bir sıkıntı olmaz yani. Hani böyle bel bağladın yani bir yer var mı ki yani böyle güvendiğim bir yer yani illahi hani buradan bana ne bir şeyler gelecek yani ben şu zorluğun altından yani kalkacağım yani bildiğin içinde bir şey var mı var? Şimdi abi elimden geldiği kadar yapıyorum, çalışıyorum. Çok çalışıyorum. Yok, ama onu isteriz biz biliyoruz. evet. Evet. Yani bir şeyleri tamam yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz. Şöyle bir şey varmış. Tabii bunu sizin de bilmek hakkınız abi. Evet. Siz de tamam derseniz. Bizim belediyemizin bir toplum hikayesi varmış. Böyle bir duyumum var. Hatta daha önceden gördüm de son zamanlarda yapıyor mu yapmıyor mu bilgim yok. Eğer ki devam ediyorsa biz buna bir başvuru yapalım. En azından birkaç parça bir eşyasını veriyor. Nikahını yapıyor abi. Yani bizim gibi hani durumu olmayan çiftlere yardımcı oluyor. Şimdi sen de tamam dersen eğer ben buraya bir başvuru yaparım abi. Ya, yoksa diğer türlü daha çok çalışmam lazım. Hani şu anki çalışma saatim benim 16 saat çalışıyorum. 16 saat boyunca trafikteyim. Şimdi bunları yapmam için o geri kalan kısmını da çalışmam lazım. Yani 24 saat hiç durmadan çalışmam lazım ki ben bunların hepsini kendi imkanlarımla yapmam lazım. Ya eğer anlattığın gibiyse, eğer varsa öyle bir şey araştırın. Ben niye yani karşı çıkayım ki? Bu iyi bir ihtimal. Ya peki kötü ihtimal olup da yani öyle başvurduğun sanırsa yani öyle bir şey gerçekleşmezse yani ikinci ihtimaliniz nasıl olacak? Yani illahi bu eşyalar yani alınacak. Evet. Borca da olsa nasıl olursa olsun yani mecbur yani çünkü bu herkesin yani hani evlenen her çiftin yaptığı şeylerdir yani. Hayırlısı abi de yani dediğim gibi hani bir dakika bakalım yani ne yapacağız inşallah artık olmadı. İnşallah hani her iki tarafta hani birbirine karşı mahcup olmaz. Abimin yaptığını gördün mü yine? Bayramına sıkıştırmaya başladı. Ne zaman tek gelse böyle sıkıştırmaya falan başlıyor. Onu tek görünce Zaten dayısı gelin yanında bir şey söyleyemiyor. ben söylerim, bir ara söylerim de abi yine de seni sevdiği için böyle yapıyor, sana düşkünlüğünden böyle yapıyor da bizim çektiğimiz zorlukları sen de çekme diye o yüzden böyle yapıyor, bu kadar üzerine düşüyor da ben söylerim ona. Ne tamam. de o benimle biz nişanlıyken konuşabilmek için hep kola kapatmalarından Sabaha kadar bizi odada bekletiyordu. Bizi odadan çıkartıyordu. Size de o zaman bol bol kola içiriyordu. Biz de yemin artık içe komşulara falan getiriyorduk, düşün yani.
Tamam öyle yapıyor da hani tamam hani iyi niyetinden yapıyor belki ama onda şunu göz önünde bulundurması gerekiyor. Hani kendisi o kadar çok çekti. Hani en azından der ki hani ben bu çocuğa iyi davran, bu bizim çektiklerimizi çekmesin falandır ama tamam sağ olsun düşündüğünü yapıyor ama çok aşırı yükleniyor yani. Çaylar da geldi. Sen orada bir şey var mı normalde? Daha önceden. Var biraz gene hasarı var biraz şey. Yok köşe var merhaba ya. Tamam. Ne var ne? Her ne kadar birçok noktada cidden zorlansak da hem maddi yönden hem manevi yönden. Çünkü maddi yönden benim bir birikmişliğim yok. Karşı taraf da anlayış gösterdi. Allah razı olsun. Her ne kadar birkaç olaylar yaşansa da tatlı tuzlu olabiliyor bunlar. Hani eşyalarımızı aldık, beyaz eşyamızı aldık. Şunu söyleyebilirim ki benim düşüncemde bunlar hiç yoktu. Hani ilk başta ben evleneceğim, bu yola koyulacağım, Rabbimin rızası için evleniyorum. Hani vasat ümmet, ümmeten vasata diyor ya ayet. Orta yolu da bence gözetmek lazım. Hani ne tamamen ayakları yerden kesmek ne de tamamen hani bizim kardeşim bir açıklaması vardı. Müslüman kuş gibidir. İki elinde açar, bir kanadı dünya, bir kanadı ahirettir. Ve hep bu dengede götürür işleri. Bunun dolabı biraz daha değişik. Bu da mı aynı yoksa? Ha, olursa bakalım birkaç yere de belki daha uygununu falan görürüz hani bütçemize göre. Ona göre daha iyi olur. Hangisine bakacağım? Vallahi bak bu çok güzelmiş. Bak modaları çabuk geçiyor, evi kötü gösteriyor kahverengi tarzı şeyler. İnsanı bayıyor. Aynen. Ama buna baksana gökyüzü gibi masmavi böyle. Nakit mi alacaksınız? Nakit, nakit, nakit. Önce ben size kredi kartları fiyatlarını söyleyeyim. Sonra ne yaptığımı siz kendiniz görün. Tamam. 3.850 lira yatak odamız. Yatak bazı her şey dahil. İçi dışı komple medefe, lake boya. Koltuk takımımız da 2.500 lira. Toplam fiyatı 6.350 lira. Ben size ne yapacağım? 3.500 yatak odası, 2.300 de koltuk. Toplam 5.800 lira. 5.800. Tamam o zaman başka yerlere de bakalım. Aynen. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kat bize göre değil. Bu kat biraz daha şey fiyat olarak. Bu kat bize göre değil. Aynen. Yatak odası ve koltuk takımı. 4.000 lira. Dolabı biz değiştiriyor muyuz yoksa o dolabı kullanalım mı? Tam dolap olarak bu da olabilir o zaman. Şimdi dur. Neydi? Semantik abi hatırlat. Canım bak şimdi yatak odası takımı, bazası, başlığı, Tamam. yatağı, Tamam, oturma onu grubu falan anladım. içine 4.000. Bunun içinde masa falan var mıydı? Ya değil düğün mi? paketinin içinde var. Öyle de 5.000 falan oluyor. Bize en son fiyat ne dediniz? 4.000. En son 4.000 dediniz. En son 4.000. Ya düşersin ya. Yok Sen düşersin. deneyelim yani oturamam. Ben akşama kadar buradayım zaten. Ya düşersin sen ona. Nasıl kalmışsan? Bak gerçekten şey yaparsan direkt hani taksitli masa hiç o olaylara hiç girmeyeceğiz zaten. Çünkü bizde yeterli şey yok hani. En son ne? En son. En son sanki şey olur gibime geliyor. 3.900 olur gibime geliyor. Tamam en son 3.900. Ya 3.900. Tamam o da zorda kalmasın 3.900. Kaç demişti bu? En son Hemen 4. anlaşalım. Dur. Yanlış yazdım. Kaç demişti? 4.000 demişti. Yok en son 3.900 dedi. Tamam o zaman şöyle ben yanlış yazdım orada. Hemen anlaşalım diye Ya var ne ya. güzel. Bak 4.800 de değil ben sana. Bak şey yanlış oldu. Yok. Ya bak söyle yanlış anlaşalım. Tamam bu şekilde anlaştık tamam mı? Yok. Dediğim gibi şu fiyattan 50 lira bile inemem. 3.900'de anlaşalım. Onun dediği fiyatta olmasın, senin de olmasın, benim dediğim olsun. Kadınlar her zaman şey olsun. Dediğim gibi 3.900 diyelim. Şimdi numarayı falan da verelim. İşte o yüzden biraz bir cesaret. şey söyleyemiyorum. Tamam sen bir kağıt Bak, kalem temiz biraz çıkart cesaret, yazalım. Mobilya işi daha rahat aslında biliyor musun? Bizim o züccaciye gibi değildi. Ya aşırı zor. En ufak bir bardağın, tabağının bile farklı olduğu zaman onu tek tek yazıyorsun ve tek tek kontrol ediyorsun depoda var mı yok mu diye. Onlar daha zor. O çok kötü. 4 milim böyle şey mi olur ya? Bak şunu alıyoruz, bir de şunu alıyoruz. Seti de alacağız. Mutlu son, game over,
Gitti kızım, gitti yuvadan gitti. Çok güzel. Annem için çok uygun bir şey bu. Evet. Evet. Olay ne biliyor musun? Osmanlı tarzına daha hitap ediyor. Tamam. Biraz daha ağır yani. Tamam o zaman Biraz bu. zarif. Bir de minyonsun ya, böyle yüzün falan da minyon. Evet. Hani daha kibar yani. Evet. Bu daha güzel oldu. Çok güzel. Hoş geldiniz. Bir kadın bir yönlendirmişti Ezgat'la. Hoş geldiniz. Kanalcı mı efendim? Kadir Bey, Emrah Bey. Kim? İş için Ha. yönlendirilmiştim de Emrah Bey'den. Tamam, taşımak için yapmış. Tamam. Biliyoruz. Ben Esengül, 20 yaşındayım. Normalde bankacılık okuyorum. Bu işe arkadaşımın tavsiyesiyle girdim. Hani daha eğlenceli olur, en azından sıkılmazsın. Gelecekte zaten monoton bir hayatın olacak iş sektöründe. En azından bu vaktini, öğrencilik zamanını daha eğlenceli, daha çok insanla tanışarak geçir demişti. Ben de öyle başladım. Hani insanlar bizden çok şey bekliyorlar kınada tabii ki. Çünkü hani bazen soluk oluyor ortam, bazen ortam boş oluyor, bazen ummadığımız gibi yaşlı bir teyze gibi bile ortada bizde oryantal oynayabiliyor. Hem teşvik ediyorum hem de daha çok rahatlatıyoruz. Hani biz dans edebiliyoruz ortada, siz de gelin gibisinden. Ki bayanlar kınada genelde erkek sinek bile istemedikleri oluyor. Kameramanı bile yolluyorlar. Hani biz o soğukluğu sıcak bir ortama dönüştürüyoruz. Bazen zor olabiliyor. Bazen hani cenazeden çıkıp işin olduğu için gidebiliyorsun. Ama hani dediğim gibi iş olarak değil de bazen hani yakınının kınasıymış gibi hareket ettiğin için hani karşı tarafı düşünüyorsun biraz. Çünkü bir gecelik bir şey. Tekrar yaşayamaz onu. O yüzden biraz kendinden fedakarlık edebiliyorsun. Şimdi zaten işe gittiğiniz zaman da dördünüz gideceksiniz zaten. Aynı yarım kadro olacak. Böyle. İlk önce sahneye çıkıyorsunuz ya. Siz kızsınız. Ben dersten daha kadın. Biraz böyle giriyoruz. Biraz daha tebessüm. Sahnedeyken anladınız mı? Biblolarım merhabalar, ben Adem Sultan, erkek dansözüm, dans eğitmenliği yapıyorum. Şimdi Türkiye'mizde zenne çok alışkın değil. İnsanlar zenne gördüğü zaman, A kolunu açtığı zaman, A diğer kolunu açtığı zaman A diyorlar. Ama mesela böyle olmaması gerekiyor. Şimdi bir bayan dansöz nasıl çıkıyor oynuyorsa, bence eminim erkek daha güzel oynuyor. Yani artık çünkü zennelerin Türkiye'ye, dünyaya durulması gerekiyor. Kına gecelerine gidiyorum, düğünlere gidiyorum, doğum günü partilerine gidiyorum. Bekarlığa, değil mi? Bekarlığa veda partilerine gidiyorum. Hepsine gidiyorum ben. Böyle. Sonra böyle. Bak birisi bu yukarıda olacak, birisi altta olacak. Böyle yapmıyoruz. Şu su testisi tutmuyoruz. Böyle. Anladın mı? Yani şöyle bir şey var. Tabii ki de ilk başta insanlar biraz yadırgıyor. Bizim Türk toplumumuzda zaten alışkın değil bu tarz şeylere. Ama ondan sonra böyle 5-10 dakika, 15 dakika sonra zaten insanlar kendileri seninle birlikte dansına eşlik ediyor ve devam ediyorlar. Yani evlenmeyi düşünürsem tabii ki de benim düğünüm eğer olursa şöyle bir şey var. Çok sıradan bir düğün olmayacak. Çok farklı olması lazım. Şöyle 3 gece, 4 gece dillere destan bir düğün tabii ki de yaparım. Öyle sıradan klasik bir düğün asla istemem. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hadi Asım İngilizce'ye gidiyormuş. Böyle sadaka versin, sadaka versin. Oğlum Allah razı olsun, hiç şey yapmadım. Abi de yüksek falan. Osman abi seni seviyorum falan dedi. Sonra gittiğimde sordum, abi dedim ne lakayt adam dedin mi dedim. Tüm tavır! Tüm tavır! Tüm tavır! Sabir! Sabir dedim lan. Sağ tavır! Ne diyorsunuz, verelim mi? Sen hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah tamamını erdirsin. Ben çok para vermiştim. Makası getiriyorum. İnşallah keskindir ve kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ve şu bir an önce evlenmek isteyen birisine verelim. Ben alabilir miyim? Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kesmeyeceğiniz değil mi? Yusuf'u biz seviyoruz. Ve ala Amin. alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbim senin rızan için burada buluştuk ya Rabbim. Abdülkadir Ayaroğlu kardeşimiz ya Rabbim. Sen bu dünyada da ahirette de inşallah ya Rabbim. Doğacak çocukların da bir mücahit bir mücahide ya Rabbim. Onların ya Rabbim hanesine bereket ihsan ya Rabbim. Günahlarını bağışla ya Rabbim. Bu gençlerimizi inşallah muvahhid mücahitlerine ya Rabbim. Muvahhidleri özel eyle ya Rabbim. Amin. Velhamdülillah Rabbim. El Fatiha men salavat. Damat elini açmıyor. Damat elini açmıyor. Kesin. Damat elini Asım açmıyor. çay getirirsin. Aha kesin hemen. Oğlum sana açmayınca para falan vermiyoruz ki. O yanlış anlamışsınız siz. Damadın amcasından bir çeyrek. O zaman şuraya boyanacaktı. Köşesinde mi yapıyorsun? Şu köşesi şöyle bandırıyor. Şey söyleyecek misiniz? Türkü. Abi hiç bilmez biz Türkü ya. Aynen baş. Gergin uykulardan, kör gecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Önce sizden olsun. Renkli kafa lambası. Şu siyah olanı var ya, özellikle de renkli bir şey koyun ama çok güzel olur. Onun bir yanındaki uzunla gel. Yok, o pek o kadar güzel değil. Çok iyi olur bak. Onda Şu daha daha çok güzel. şey var. Şu daha güzel. Kırıkları çok, tamam mı? Toplu nikah başvurumuz zaten onaylandı. İlk başvurumuzu yaptık. Resimlerimizle, formlarımızla derken başvuru yaptık. Daha sonrasında onaylandığına dair arandık. Bunun sonucunda işte gelinlik almaya gidebilirsiniz dediler. Bize bugünü verdiler. Bugün de diğer evlenecek olan çiftlerimizle birlikte getirdiler bizi anlaşmalı bir yerlerine. Oradan gelinliklerimizi aldık. Tabii bize
gelinlik olmadığı için En sona kaldık. boya göre bulamadığımız için en sona kaldık. En sona kaldık ama en güzelini aldık diyebiliriz. Aynen öyle. Gayet iyi bir gelinlik tercih ettik, seçtik. Daha doğrusu ya da işte bize bu kaldı. Şansımıza aynen öyle. Bundan sonrası nikah ve toplu düğün. Kesinlikle öyle. Şu anda zaten ben çalışmıyorum. Yani ya gerçi çalışsam bile erkek tarafının yapacağı belirli şeyler vardı. Beyaz eşyasıydı, işte gelinliğiydi falan, onları ayarlaması gerekiyordu. Tek başına çalıştığı için bu da onu bayağı zorlayacaktı. Hani belediye nikahının bizim için onaylanması bizim için süper oldu. Yani nereden bakarsan ne kadar bir iyi bir şeyler İyi bir fiyat çıktı. aynen. İyi bir şey bizi kurtardı yani şu anda. İstediğim gelinlik olmadı. Kumaşı istediğim gibi almamış. Çok kötü bir kumaştı. O yüzden ben de başka bir yerde gelinlik diktirdik. Gerçekten gelinlik evlilik aşamasında bence en zor adım. Ve en uğraştıran iş yani gerçekten. Çünkü o gece herkesin gözü senin üstünde oluyor ve güzel bir şeyler yapmak istiyorsun. İstediğim gelinlik de işte burada olduğu için inşallah sonucu güzel olacak. Çok da yakıştı elinize. Evet, güzel oldu. İlk Kadıköy'e geldim, indim. Vitrinlere bakarken dışarıdan çok dikkatimi çekti bu mağaza. Ve direkt girdim içeriye. Bu gelinliği gördüm ilk vitrinde. İlk mankenin üstündeydi zaten. Ben daha hiç hani bunu beğendim demeden Neriman abla dedi ki gel sana bir gelinlik deneteceğim dedi ve direkt onu aldı, denetti üstüme. Tam tesadüf oldu zaten. Ve o kadar mutlu oldum ki o anda, bir yandan da böyle ağlıyorum, anlamasınlar diye de gözlerimi siliyorum falan. Anladı zaten Neriman abla. Sen dedi hiç merak etme, en güzeli olacak dedi. Melis Hanım bize geldiğinde çok üzgün bir şekilde gelmişti. İstediğinde arkadaşım Neriman Hanım orada görmüş. O da kendisi bu gelinliği beğenmiş. Giydirdiğinde çok güzel olmuş. Ben de ustamız içeride, o da şeyini biçiyor. Bizler de provasını yapıyoruz. Ben provasını yapıyorum. Onun ne istediğini soruyorum. Onun isteği doğrultusunda gelinliği beraber tamamlamış gibi oluyoruz. Beraber dikmiş gibi sayılıyoruz gelinliği biz. Bize gelen gelin adaylarının tamamı bir kariyer yapmış, bir iş hayatı olan, karşı taraftaki insanın da keza aynı şekilde bir kariyer yapmış, bir iş hayatı olan bu kişiler genelde bize gelen müşteri grupları bunlar. Bunlar da zaten parasal sorunlarını bir kenara atmışlar. Bir şekilde işte evi nedir, işte eşyalarını nedir çözmüşler. Zaten bunu çözüp de geliyorlar yani. Onun haricinde kimse şeye de girmek istemiyor, riske de girmek istemiyor yani. Sarfı olmak lazım. Evleniyoruz. Daha balayına gideceğiz. Daha alışveriş yapacağım düğünden sonra balayı için. Aynen öyle. Doğru söyledin. Evet. Zaten tek taşımın taşı da düştü. Şansıma. Şimdi yenisini aldırtıyor. Çok güzel değil mi? Özgür Bey, beğendiniz mi? Harika, ellerinize sağlık. Ben her kızı kendi kızım gibi görüyorum. O zaman zevkli oluyor iş zaten. Öylesine ben onun parasını almak için uğraşmıyorum. Onun güzel olması ve mutlu olması. Çünkü onlar bizim çocuklarımız. Hepsi benim kızım sayılıyorlar. Onları mutlu görmek beni çok daha mutlu ediyor. Onlardan daha çok mutlu ben oluyorum. O zevkle çalışıyorum daha doğrusu. Yeni evleniyoruz, borcumuz var, taksidimiz var. Ödediğimiz bir sürü masraflarımız var. Hoş geldin. Hoş bulduk. Biraz zor gelir. Eşyaları alıp gelecek. Yok eşyaları almayacak o. Eşyaları alıyor. Araç numarası almaya gitti ya oraya. Aldı, tamam. Beni arayacaklar kuaförden. Sen mi alacaksın eşyaları? Ay bilmiyordum dedi sonra. Kimse yok muydu boşta gönderseydik? Görüşürüz canım. Dikkat et bak, yolda bir şeyler ye, şimdi eve yetişemezsin belki. Olsun.
Nişanda bile bu kadar heyecanlı değildim yani. Çünkü ne biliyor musun? Vermişler ya hani. Vermiyorlardı, vermiş bir rahatlık vardı bende şimdiye kadar. Ama bugün ayrı yani gece sabah kaçta yattım ya? 4.30'da falan yattım, uyuyamıyordum. Böyle bakıyorum etrafa, gelinliği de yanıma sermişim böyle yatan yer. Ay ne kadar güzel. Maşallah de kız. Gelinimi giymeden nazar değdirttireceğim bu gidişte. Ha, tamam. Hadi çıkalım. Oo, her şeyi almışsın sen. Tamam. Hepsi aynıysa sıkıntı yok o zaman. İstediğini getirebilirsin. Tamam canım. Hadi aşkım biz geldik. Nasıl gitsin ya? Heyecanlı biraz da. Yetişebilecek miyizin telaşındayız şu anda. İşte bayramı merak ediyorum. Şimdi ne yapıyordur orada? Nasıl hazırlanıyor? Of ya. Akşama kadar iyileşsem bari. Çünkü teyzem hala benim gözümde 18 yaşında. Böyle kaçkın bir tip, hala evlenmiş olma ihtimalini bile düşünemezken şu an içeride gelin saçı yapılıyor. İşte akşam hatta ona kına yaptık, göstereyim. Böyle bütün elini kapladık. Kına gecesinde bir sorun yaşadık. Kınası tutmadı gelinin. Gelin de kınasız olmaz diye böyle bütün elini kapladık. Ama hani onu yaparken bile sanki gelin kınası değildi. Hani o böyle hadi İrem bana kına yap demiş de ben ona kına yapmışım gibi. Yani o masaya oturup evet demeden asla inanmayacağız evlendiğini. Çünkü teyzem hala benim gözümde 29 değil de 18 yaşındaki gibi. Ya bugüne kadar heyecanlı değildim ama şimdi heyecan başladı. Bir de hastayım. 2 gündür serum yiyorum. Yani bir anda böyle stresten herhalde bağışıklık çöktü. Tekrar belediyeye gittim. Gelin arabamızı ayırdım oradan. Eşyalarımızı almaya gittik. Eşyalarımızı da aldık. Sağ olun. Hep beraber el birliğiyle hallettik. Allah razı olsun. Çaydanlık. Bir adet çaydanlığımız var. Evet, tabak. Başka? 30 adet de tatlı yemek kaşığı var falan. 30 parça set. Arkada da gösteriliyor. 6 adet yemek kaşığı. Arkada da gösteriliyor. Çatal. Tatlı kaşığı vesaire. Bunları belediyemiz düğün için verdi. Şimdi toplam 2'ye katılan çiftlerin tamamına örnek veriyorum 100 çift varsa 100 çifte de bu eşyaların aynısından verdiler. 80 bin lira. Tasarrufa bak. Gerçekten mi? Evet. Lütfen yani. Sen şimdi 80 bin lira bunu verip orada pazarlık mı yapıyorsun? 80 milyarlık. Şunlar 400. 400 milyar. Yani bir tane ev satıp aldım onları benim gözümün önünde. Diyorsun. Yok ya bu 35 lira. Şu biraz pahalı. 150 lira falan. O kadar. O da pazarlık yaptı da olamadı. Alyansım var o yetiyor bana. Beğendim ama niye M yok? Çok eskide kaldı. Evet Allah Allah. Ön olsaydı. Arkaya mı oturayım öyle? Koltuğunu çekeyim ben. Biz elhamdülillah Rabbimize hep sığındık, ona güvendik, inandık. Rabbim dedik biz senin rızan için yola çıkıyoruz. Senin rızan için bunları yapacağız. Senin rızan için bir aile kuracağız. Sen bize yardım et ya Rabbim diye duamızı bol bol ettik. Elhamdülillah Rabbim bundan karşılığını verdi zaten. Tabii ki insanın evlenmesi için de belli bir maddi kaynağın olması gerekiyor ama Rabbim rızık verecektir inşallah. Biz de oturduğumuz yerden rızık beklemiyoruz. Bak ben şu an çalışıyorum mesela. Kendi paramı kazanmaya çalışıyorum. Yani eğer evlenmek isteyen insan da bunu göze alması lazım yani. Tamam ben oturdum ama babam bana paramı verir değil. Senin de bir şeyler yapman lazım illa ki. Atalım in aşağı. Çıkın hadi. Hadi inin aşağı. Hadi yavaş. Şey kaydı. Böyle açık konuş. Bekle.
illallah. La ilahe illallah. La ilahe Zamanıma geliyor benim de. Ne bileyim. Şimdi sen yemek yiyeceksin oğlum. Yiyemiyor musun maalesef? Daha kahvaltı yapmadım. Ha. Hiçbir şey yapmadım. Yiyemedim. Azıcık bir şey yeseydin ne yaptın? 2 tıkımlık ya. Ne? Kolay gelsin. Daha biraz olmuş. En güzel olan benim. Yok. Hadi. Giremiyor arabaya. Heyecan, biraz tabii karışıklık ama oldu işte. Yani işi değil bu yani. Anne bir çiçeğimi tutsana. Şu astarı indirmemiz gerekiyor aşağıya. Çok uzun oldu değil mi? Baksana. Ercan uzunluğuna bakma. 3 kere şey yapacaksın. Sonra bağlayacaksın. Giyecek ayakkabı. Raşi abla sana verdiğim şarj aletini koydum. Kayınpederim çok istedi teknede olmasını. Onun hayaliymiş oğlunu, kızını teknede evlendirmek. Kır düğünü ben çok istemiştim. Yer bulamadık maalesef. O yüzden bulduğumuz yerler de bize yakın yerler değildi. İnsanların gelmesi çok zorlaşacaktı. O yüzden tekne daha mantıklı geldi. Zaten 2 katlı, 500 kişilik bir tekne. Üst katı çok güzel kır bahçesi gibi yapmışlar. Tam boğazda, köprünün altında, nikah kıyılacak. Güzel fikir. Benim utanma iftihare sevmeye utansın. Aşksız bırak kör elindeyse bu ölüm yansın. Ben derim utanma iftihare sevmeye utansın. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Nereden geliyor? Siz de gelmişsiniz. Erkekler gördüğünüz gibi bu alanda yemek yiyecekler. Hasbihal olacak. Bir ilahimiz olacak, şiirimiz olacak. Kur'an-ı Kerim'le açılışı yapacağız inşallah. Onun dışında hanımlar da aynı bu salonun aynısıyla yan taraftalar, karşı taraftalar. Onların girişi ayrı. Onlar da aynı şekilde programa iştirak da edebiliyorlar ya da dinleyebiliyorlar ya da kendileri oluşturmuş oldukları bir programı da sunabiliyorlar. Ben damat olarak ben bile o salona girmiyorum, girmek istemiyorum. Böyle bir düğünümüz oluyor elhamdülillah. Biz daha önceden nikahımızı kıydırdık. Zaten ben görüş itibariyle belediyelerin kıydığı nikahtan ziyade bizim hocamızın kıydığı nikaha daha çok ehemmiyet verdiğim için o benim için biraz daha ritüel gibi bir durumdu. Yoksa ben bundan 1-2 ay öncesinde dini nikahımı elhamdülillah kıydırmıştım samimi bir ortamda güzel bir şekilde evlilik ahdini yaparak. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yapmış olduğunuz müracaatınız incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Sayın Melis Evirgen, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde bir ömür boyu Sayın Özgür Bakırtaş'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Özgür Bakırtaş, kendi arzu ve isteğinizle hiçbir baskı altında kalmadan iyi günde ve kötü günde
ömür boyu. Sayın Melis Evirgen'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Evlendi adam. Hermosa era la tarde cuando entre los olivos. Aramızda bir çiftimiz var ki onlara özellikle alkış rica ediyorum. Fahrettin Bey ve Mükerrem Hanım. 0-6 yaş grubundan evlenecek tek çiftimiz. Öncelikle kızımıza soruyoruz. Kendi istek ve arzundan baskı teşkilatına kalmadan Hüsnü Gündüz Beyefendi ilerlemeyi kabul ediyor musunuz? Ya alkışlayın ama ya. Yiyen mi? Yeme şimdi yeme sonra. Yiyen mi? Yiyen mi? Biz doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle bölünmez bir bütünüz. Biz Türkiye'yiz. Bizim adımız Anadolu, soyadımız Türkiye. Bu aşkın duruşması, bu gidişle zor biraz kavuşulması. Bir bakacağım. Tamam. Zorlayacağım birkaç bir. Sesi güzel olan biri var mı? Ben. Ben söyleyeyim mi? Carla benim sesim nasıl? Tamam, sana bir şarkı söyleteyim. Bir tane atraksiyonumuz olsun. Babama istediğini yapabilirsin. Hiç problem yok. Boş ver yapmasın. Yok. Babanla oynar. Hiç sıkıntı yok babanla. Şu kravatı bir çıkaralım, bir rahatla. Ay evet, oynayacağız. Evet. Ay soyun Metin, tamam. Haydi o zaman. Seyhan ben, merhaba. Matmazel Coco diye bir karakterim var ve bir MC Queen karakterim. Burada düğünün kolaylaştırıcılığını yapacağım. Normalde bir kabare karakteri ve bir şov olması gerekiyor aslında. Sunucuyum sonuç itibariyle. Burada ne olacak? Bakacağız, hep beraber göreceğiz. Daha çok insanlar bir sinerji yaratsın ve düğüne katılsınlar gibi bir yerden olacak. Birkaç insana belki interaktif atraksiyonlar yaptıracağım. Hepsini aslında sahneye çıktığım anda bakacağız. Bakalım, göreceğiz hep beraber. Ben Matmazel Coco. 60 santim değilim. Kaşık kadar suratım. Yanımda kamyoncularımla beraber. Bu gece burada. Yani insanlar çünkü bazen kasılabiliyorlar. Hani düğünde olsa belirli bir ritmi oluyor ama hani daha çok herkesi sürece dahil etmek gibi bir durum olacak galiba. Hem teknede olmamızdan ve aslında burada belirli bir konsept olmaması üzerinden zaten normalde doğaçlama ve interaktif bir performans yapıyorum. Ne olacağını biraz aslında içerideki kitleye bağlı olarak değişecek. Hep beraber coşalım, el vurup tempo tutalım. Üzüntüyü unutup sevgimize bakalım. Oy dingala, kömürü de koydum mangala. Bir kamyoncu dostum var, çalkala yavrum çalkala. Elhamdülillah hem yemeğimizi yiyoruz, hem sohbet, muhabbet, hem ilahimizi dinliyoruz güzel bir şekilde. Güzel geçiyor inşallah. Bir de kapalı benim abi. Teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olsunuz. Hepimizin başına. Allah iki cihanda hem bu dünyada. Geldin uykulardan, kör gecelerden, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğün bilmece.
bu alanı dolduruyoruz. Sonra silerek yerine yerleştiriyoruz. İnsanların sırtından para kazanmaktan ziyade insanları az harcatmak prensibinde olmalı hizmet sektörü. Çünkü hizmet etmek para karşılığı olan bir durum değildir bence. Hizmet etmek insana hizmet etmektir. Onun şahsına, inançlarımıza istinaden, yaratığına olan saygımıza istinaden ona hizmet etmektir. İnsanların bireysel ilişkileri, bu da çok önemli. Çünkü insanlar eskiden kadın ve erkek evlenirdi, birbirlerine uyum sağlamak için süreç birbirlerine tanırlardı. Şu anda sadece sen benim söylediğimi yapacaksın, ben senin söylediğini yapacağım diretmesine girdi durum. Bu da evlilikleri pek sağlıklı süreçlere sokmuyor. Diğer alemler hakkında bir şey bilmiyoruz ama bizim kitabımız, Kur'an-ı Kerim gibi çok ileride bir kitabımız var. Sadece buna bakarak bile şu hizmet sektöründe birçok şey değiştirilebiliyor olabilir. Çünkü burada karşındakine saygı temel esaslı bir ironi var. Yani sadece karşındakine saygı gösterme temel esası var. Bir çıkar, bir durum yok. Böyle olduğu zaman insanlar arasındaki iletişim de farklı oluyor. Yani sen üremek için mi evlenirsin? Ya da çocuğun olsun diye mi? Ya da toplum baskısından kurtulup rahat yaşamak için mi? Anne babanın yanından ayrılmak için mi evlenirsin? Önce insanların neden evlenmesi gerektiğini ya da neden evliliğin lazım olduğunu ya da evliliğin lazım mı olduğunu kendince sorgulaması gerekiyor. Bence insanlar evlenirken gerçekten saygı duyarak evlenmeliler birbirlerine. Çünkü sevgi bitebilir, aşk bitebilir, heves diyebilirsin, hoşlantı diyebilirsin, güzellik geçer. Ama saygı hep vardır. Ben çok küçüklüğümden beri insanların... Meşale var mı orada? Var abi, hemen veriyorum izninizle. Peki, benim namazım, ve tüm ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allah iyi gelir, ay gündüzüm, ay gece, yıldızım, sensiz ben çok yalnızım. Biz şimdi nikah yaptık, evlendik. O değil, şimdi akşam Esra tekrar babamın evine götüreceğiz. Annesinin evine tekrar bırakacağız. Bir an önce imamı da getir. Annesinin evine tekrar bırakacağız. Resmi nikahımız oldu. Tapumuz nerede? Tapumuz Zübeyde tapuya el koymuş. İstanbul'da ev bulmak gerçekten bir sıkıntı. 1000 liradan aşağıya bir kira bulamadık biz. Ki hala da tutamadık evimizi. Yani 1500 lira maaş alan bir kişi 1000 lira kira verirse aç kalır, açıkta da kalır. Yani bir asgari ücret buna yetmiyor. Bunlar galiba ben çektim. Her fırsatta bir şeyler yapmış. Bir geri gelir misin? Bir şey diyebilir miyim? Zaten yaşanmış olaylara niye tekrar bakıyoruz ya? Zaten bunun anlam, özelliği, kıymeti burada. Niye yalan söylüyorsunuz ya? Beni yaz, gel kız buraya. Gel kız buraya, oynayacağım. Hadi gel. Al gel. Hadi gel. Geçti. Hemen yapıyorum. Samet. Ne demek? Alkışlar gelsin. Kalbimin sesini dinle. Vallahi çok naif bir beyefendi. Hadi Çok hayırlısı. teşekkür Ben ederim. teşekkür ederim. Sağ Çok olun. memnun oldum. Hayırlısı efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Peki hayırlı haberler Hoşça bekliyoruz kalın. inşallah. Ay, ilk Ay, nikah mı ay. dersin?
Ay vallahi Pak bilmiyorum. abla da uzun zamandan sonra Pak abla birisinden elektrik aldı. Geçeni sana anlatabilsem, kalbimin sesini bir dinletebilsem, kalbimin sesini bir dinletebilsem, dizine yaslansam bir çocuk gibi, sanki ayrılmış da kavuşmuş gibi, sanki ayrılmış da kavuşmuş gibi.